Nel libro delle Atti degli Apostoli El libro de los Actos de los Apóstoles, allí vemos que la nei iglesia tempi di pace al Gesù principio tante volte habían tiempos la de Chiesa paz, cresceva in pace, lo la Spirito del iglesia Signore crecía en paz, pace. la palabra del Señor se Anche c'erano difundía, tempi di tiempos de paz. persecuzione, También cominciando habían dalla tiempos persecuzione de a persecución, Stefano, comenzando por la persecución a Esteban. Paolo, il persecutore, convertito, anche lui Después Pablo, tempi di pace, perseguidor, tempi di persecuzione, arrepentido, es e anche decir, c'erano tiempos de paz y tempi di tiempos turbamento. de persecución, tiempos de Questo turbación. è l'argomento della prima lettura di oggi. Este es el argumento Tempi de di la turbamento. primera lectura de Abbiamo hoy, un saputo che tiempo alcuni di noi, de turbación. scrivono gli apostoli, ai cristiani Hemos che escuchado, escriben los sono apóstoles, venuti dal paganesimo. E abbiamo que saputo che alcuni di algunos noi, ai quali de non avevamo dato nosotros, nessun a incarico, quienes sono no les venuti a habíamos turbarvi, dado a ningún turbarvi encargo, los han con alborotado discorsi con come sus palabras, confusione. desconcertando sus ánimos. Cosa era successo? ¿Qué había Questi pasado? cristiani che provenivano dai Estos pagani cristianos que provenían de los paganos avevano creduto in Gesù Cristo, habían creído en Jesucristo, ricevuto il battesimo, habían recibido el erano felici, avevano bautismo ricevuto lo Spirito Santo. y Dal estaban paganesimo felices, al habían cristianesimo, recibido el Espíritu senza Santo del nessuna paganismo tappa intermedia. al cristianismo, sin ninguna Invece etapa questi che intermedia. si chiamano En i cambio, giudaizzanti, estos que se llaman sostenevano che non si poteva los fare questo. judaizantes, Se uno era pagano, primero doveva farsi ebreo, un buon giudeo, e poi pensaban farsi que cristiano. primero se tenía que Farsi ser un buen uno judío y delle luego ser nazioni un del buen popolo giudeo. cristiano. E poi questi cristiani non capivano questo, guarda, come noi siamo Estos cristiani di seconda no classe, non si entendía, può o sea que passare nosotros somos dal paganesimo cristianos direttamente al de cristianesimo. segunda clase, es decir, que no podemos pasar Non del è che la paganismo al resurrezione di cristianismo Cristo ha directamente. sciolto l'antica legge e l'ha portata No a una es pienezza più que grande ancora. Jesús ha llevado Erano turbati el tante cristianismo a discussioni fra una loro, no? plenitud. E quelli che volevano questo erano gente che Ellos se con dieron cuenta argomenti que pastorali, personas argomenti que con argumentos teologici, pastorales, qualcuno teológicos, morali, incluso sostenevano che si morales, poteva fare il sostenían passo que se tenía que così. hacer los pasos así. Questo metteva in discussione Y esto ponía en discusión la libertà dello la Spirito libertad Santo, del Espíritu Santo, anche la gratuità la, della grati- resurrezione di Cristo la e della gratuidad grazia. de la gracia de Cristo. Erano metodici Eran metódicos e anche rigidi. y también rígidos. Di questi De estos, Gesù Jesús aveva detto ai había suoi maestri, dicho no? Dai dottori della legge, de sus voi maestros y doctores che de la percorrete iglesia, cielo e mare per fare il mio cuidado, spirito, que recorren non l'avete cielo trovato y mar para nel hacer peggio dei modi. proselitismo. Y cuando E alla logran fine era vero, encontrar, più o meno così los hacen. dice Gesù nel capitolo 23 di Matteo. Questa gente che era Esta ideologica, gente que era più ideológica, che dogmatica, era más ideologica, que avevano dogmática, ridotto ideológica, la legge, habían il reducido la dogma a ley, el un'ideologia, dogma a che una si deve fare ideología. questo e Se questo e tiene que hacer questo, una esto, lo religione di otro. prescrizione, Una religión de e con questo prescripciones. toglievano Y con la esto libertà dello quitaban spirito. la libertad del espíritu.
E la gente che lo seguiva La gente que lo era gente seguía rigida, era gente gente che rígida, non si sentiva gente que adagio, no non se conosceva la gioia sentía del Vangelo, tranquilo, la no perfezione sentía la alegría del Evangelio, della strada per seguire Gesù la era la perfección rigidità. del camino Si deve fare para questo, seguir a questo, Jesús questo, era questo. rígida, seguir y hacer esto, esto y esto. Questa gente, Esta gente, questi dottori, estos doctores manipolavano le coscienze manipulaban las dei fedeli conciencias de los fieles e li facevano diventare y o los rigidi hacían o se convertirse ne en andavano. rígidos o se tenían que ir. Per questo Por esto, io mi ripeto e tante volte dico yo me repito che la tantas veces, rigidità digo non è del que buon la spirito, rigidez no es de un perché buen mette in questione espíritu, la gratuità porque della cuestiona redenzione, la gratuidad de la della redención, resurrezione la di Cristo. gratuidad de la resurrección de Cristo. E questa non è una cosa vecchia. Esto no es algo viejo. Durante la storia della Chiesa Durante la historia questo de la si è Iglesia, ripetuto, esto no? se ha Pensiamo ai repetido. pelagiani, Pensemos a los pelagianos, questi rigidi, famosi. estos rígidos, E anche famosos. nei tempi nostri Y también en nuestros abbiamo tiempos visto hemos alcune visto organizzazioni a apostoliche algunas che organizaciones sembravano proprio apostólicas que ben parecían organizzate, che muy bien lavoravano bene, organizadas, que trabajaban tutti bien, rigidi, pero tutti muy rígidos, uguali l'uno todos muy all'altro. rígidos, iguales unos a Poi otros. Y abbiamo después saputo hemos della sabido corruzione che c'era que dentro, allí anche nei dentro fondatori, había mucha corrupción, incluso en sus dove fundadores. rigidità non c'è lo spirito di Donde Dio, hay rigidez perché lo no spirito di está Dio è el libertà. Espíritu de Dios, porque Questa el gente Espíritu de volevano Dios es farlo libertad. diventare, togliendo la libertà. Estos querían Spirito di Dio e quitar la gratuità libertad del Espíritu de Dios y la della gratuidad redenzione. de la redención. Per essere giustificati tu devi fare Para ser questo, justificados, tú tienes que hacer esto, aquello. la giustificazione è La, gratuita. la justificación es La morte e gratuita. la resurrezione di Cristo è La muerte gratuita. y la resurrección de Cristo es gratuita, no se paga, no se compra, es un don. Fare questo. È bella Y la estos strada, no? querían hacer Gli eso. apostoli si riuniscono in questo Los concilio apóstoles se reúnen en este consejo y al scrive una final lettera, comincia escriben così. esa Faccio bene, lettera, infatti, esa allo carta Spirito Santo que e a noi dice así: di non imporvi altro obbligo. E metto questi obblighi più morali di buon senso, no? y les dicen, hemos decidido, el Espíritu Santo y nosotros, no imponerles más cargas que las indispensables, Astenersi que se abstengan de carne sacrificada a los ídolos, de sangre, etc. E alla fine, Y al final, quando questi cristiani cuando che estos cristianos erano turbati, que estaban turbados y alterados, riuniti in assemblea, reunidos en hanno asamblea, ricevuto la recibieron lettera, e esta quando l'ebbero carta letta, si rallegrarono y per cuando la l'incoraggiamento leyeron che infondeva. se alegraron mucho por aquellas palabras alentadoras. La rigidità sempre ti porta al turbamento. Ma questo l'ho fatto bene, non l'ho fatto bene, allo scrupolo. Questo va, ne va. Lo spirito della libertà evangelica ti porta Del espíritu turbado al Gesù espíritu ha fatto con la sua alegre. La alegre. Y es esto lo que ha hecho Jesucristo con su resurrección, così, la alegría. cose. No es una relación así. Yo hago esto y tú me das esto. Commerciale. No, esto pareciera como si fuese un señor comercial. En cambio, no, es un señor gratuito, Gesù coi discepoli. como hizo Jesús con los discípulos.
Ustedes son mis amigos, non vi chiamo servi, pero no los llamo siervos, los llamo amigos. non voi avete scelto me, Ustedes no me han elegido, yo los he elegido. Esta es la gratuidad. Signore, che ci aiuti. Pidamos al Señor que nos ayude a discernir los Gratuità evangelica frutos de la dei frutti gratuidad evangélica, della rigidità de los frutos non evangelica. E che ci liberi de la gratitud y no de la rigidez, di coloro y que nos libere de la fede, turbación de la fede aquellos que sotto nos quieren prescrizioni, poner la fe bajo le prescrizioni prescripciones che non hanno que no senso. tienen sentido. Mi riferisco Me a refiero prescrizioni che non hanno senso. a estas prescripciones que no tienen sentido, no a los mandamientos. Che ci liberi di questo spirito Que nos libere de este espíritu de rigidez che toglie la que libertà. que te quita la libertad.